lo tshani bangani bami siya namukela ku books beyond words enilethele ngoba ka national book week mina ke ibizo lami ngingunozindaba mara wena ungangibiza uthi ngigogonozi namhlanjesi awaa ngikulethele indaba emunandri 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 emayelana no nompompolozwa mara ngaphambi kokubanga tshele indaba le angithi uyakhumbula musi thina siwohla izandla bese sithi lalela indraba asiyeke emnganami lalela indraba lalela indraba anikwiza mngani lalela indraba lalela eh indraba iyeke emnganami sangitshele indraba le nganompompolozwa bathi kudala kudala le ngale etsingalanga le Afrika kwakunendrawu indrawolwe bayibiza kombana ngusemruleni awu ungani bebayibiza emruleni bebathi kusemruleni ngombanyana bekunesihlahlha esikhulu bangani bami isihlahlha lesiya kuyisihlahlha somrula ngiyathemuba niyawazi umrula ngisho bangani bam iye umrula lo ngaphansi kwawo hawu kwakumnandri bangani ngoba imvula nayinako wawukhona ungena ngaphansi kwesihlahla lesi imvula ingakuneti ilanga nalihlabako ungene ngaphansi kwesihlahla lesi hawu ilanga leli bungeke ulitholi ngoba kwakutshisa kwamanikelela kwindraweni leya manje iy'lwane eziningi zazithi nazifikile zibona sezitsha amanzi akude zingene ngaphansi kwesihlahla lezi ezinye zilale ezinye ziphumule hawu kwadi ngelinye ilanga hawu wafika naso silwane esizibiza bonyana yona yinkosi yezinye ezilwane batsho ngubhubezi w fika ubhubezi i'lwane lezazizihlalele kamnandri zihlangene zizoke ngithi iy'lwane ezinengi bangane bami uyazazi iy'lwane emngani ngitsho wena mfene ngikhulume ngaboscool pata ngikhulume ngazo zonke i'lwane ongacabanga kazo amahashi nzizihlaleli kamnandri hauwa ubhubezi yena wafika ngamandla akhe wazenza isigora lapha wafika wathi babaleka phela ubhubezi ha nawe mngani ngiyazibonyana uyalisaba ibhubezi nabe bebalisaba ibhubezi zabaleka zabaleka iilwaneezo wafika ubhubezi wee wathusela zonke iilwane leziana hawu iilwane zabaleka zabaleka zathi zithi zihamba zifuna ukubuya esihlahleni uh, uh, somrula u mm ubhubezi -mm. wathi ozokuzala ngizomudla ngimqede hawu bathi marabhubeza isihlahla sikhulukhulu msingahlala soke lana sithole umthunzi a ubhubezi wakhe awa isihlahlesi ngesam khambani la wa ngizokunidla noke awu babaleke babaleke bakhambe bayokuhlalelangeni kutshisa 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 bangani bami hayi bathinabahleli bacabanga indaba le bathi awa umraro ongaka sizowurarulula njani mara nang ubhubezi uhleli lapha esihlahleni akafuni nosipha umthunzanyana omncane kanje hhayi zikuhambe ilwane zithi hayi mina ngizakuhamba ngeomtshelo zikuhambe bangani bami ngawone wone nganye nganye zikuhambe hayi zibuye zonke zithi awa ubhubezi uyala futhi-ke bangane bami akakwazi nokukwazi ukuthi angakhulumisana nathi ayizonke ilwane zizame zizame wena ndlovu wena ini zoke ilwane ongacabanga ngazo bangane bam zihluleke hayi ezo unompompolozi a unompompoloza yazi mncane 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 athi hayi bangani azilonyana zam mina nngamirhalepha uyazi ngingamsusa ubhubezi loya a bacala unompompolozi loya a bangakan pamunom populo zamngangangane ha bamuthleke hayi wena wena ikhindroza yenza nampopulozi ayiye naningangilisa mina ngibiza bubutam nabo sisam nabo mana nabo baba tina singamsusu bubebe abathawa tina vele sesiyakhamba sifuna sihlahla lesiya siyasiyeka ulumpompuloza awaa mina ndirogaziyo ukuthi nasisebenzisana sisonke singanqoba ubhubezi ngombani ubhubezi uzenza yena ngathi iphasele lakhe iphaseli ele phela elethu soke mus hawu nopopoloza but hawa nopopoloza yenza lintoro la funa ukuyenza thina sizamile kodwa siyasaba hhayi ubhubezi afike alale lapha ahleliahleli ukugade nokuthi ezinye ilwane ezingeza upopoloza abuya athi uyabona-ke mina intore ngifuna niyenze nina ngifuna nikhambe nikhambe nifike nihlabelele nicule kamnandi niculele ubhubezi lo ngifuna ukuthi alale kamnandi nakalele a ah, mina nimlethela kim nizabona ngizomenzana nabobhutamu nabosisam nabomzala nabogogo boke nabodade hhayi zimvumelwane zikhambe zikhambe but hhawu futhi ingoma le niyazi kuhle enizomlalisa ngayo asiyeni gebangani nani bangani lapha emakhaya ngiyazi ukuthi niyayazi ingoma le niyayazi ingoma le mamelani ithi in the jungle the mighty jungle the lion sleeps to-night oh. in the jungle the mighty jungle the lion sleeps to-night bacula ingoma leyo bangani bami hhawu ibhubo ezinalo lilale vele njengengoma leli lilale lilale lithi na selilele bangani bami a bafika bonompopoloza babaningi baba kuyisiwuruwuru sabonompopoloza bafike bangani bami bafike bagijima bagijimabafike gijima ubhubezi afike azilahlele ngaphakathi kwamanzi awu iy'lwane zoke ziwahle izanla nampapoloza no, haw hlakaniphe kangangani kusukela ngalelo langa zonke iy'lwane zakhona ukuhlala ngaphasi komrula but hawuwa nawe ebhubezi naw ufuna ukuhlala ungeze uzohlala kwaba mnandrike ephasini lomrula kwaba nesifundo ke bangani bami kuthi naniberegisana noke izindro niyazinqoba futhi akusimnandri bonyana uzenze isigora kwabanye abantu noma izilwane ngesitori esi ngiyabongake bangani bami siphelela lapho isitori sami khumbula-ke mngan ami uhlambe izandla ufake isanitize uphephe futhi ividiyo le nawuyithanda uyilyikhe uyishare uyinikele boke abangani bakho cosicosi iyaphela lochanvanganibamo siya namkela ku books beyond words enilethelwa ngaba ka national book week ibizo lami ngingunozindraba wena ungangibiza uthi gogonozi namhlanje si ngizontshela indraba emnandi indraba ka sbonono mara ngivaba ukuthi njengehlala yenza ungihlele izandla bese uthi lalela indraba lalela indaba ngiyaseuyayazi lalela wahla godu indaba angizwa mani lalela indaba khumbula ke umngani wam naw uyithanda indaba le nezinye izindaba ekhasinapha ngibawa ulayikhe ushare ubize nabangani bakho bonyana beze bazokulalela iindaba ezimnandi kwamanikelela asibuyeleni endabeni kasiponono Usiponono kwakungumndrazana omuhle owayehlala nobabake. Bahlala enrabeni le emzini omkhulu omuhle kwamanikelela mganami. Ha. Ubabake phela wayenezimali ezininzi anezikomo anayo yokhindro. Mara ubetshwenwa yhindro eenye. Usiponono lo ubengahleki ibangani babo. Usponono ubehlala ekwatile usponono ahlala alila ngiktshele bonyana ngombanyana usponono phela ubeliliswa ukuthi uma wakhe awubangani bami wahlongakala manje usponono ihlizwe yakhe le yabahlunga blunga kwamnikelela ahlala yena azanga phinda ahleke azanga phinde futhi amamatheka wathi ngelinye ilanga uba bakhe wabona bonyana awa ngizakukhamba ngifuna abanru ngikuhambe ngengale nasemuse ngibiza abanru bonyana bazokuzama bangihelebhe ubonyana umrazanami lo usiponono sami amamatheke ngimazi njengomrazanami engimazi ukuthi uhlala ajabulile awu usiponono bafike abotogotera boka banru izinyanga kufika abantu abanye bafike bayenze yokhindro bonyana usponono wamamateke awu bangani usponono ninikis akdala anga mamateke namasizinyakhe lawa singawazi nokwazi ayi wasuka ubaakhe watshela abantu endaweni apha abahleli wathi awa ngirhelebheni bantu bakithi ngifuna ukubona usibonono sam lesi hawu simamatheka sim, sisihle futhi bafika abantu bazama bazama itshudu ngoba phela ubaba lo wathe ozokwenza usibonono lo wami bonana ammamatheke awu ngizamnika noma yini ayifunako ngicufuna igolide ufuna isilver ufuna imali ufunani ngizomnikela mina naningabona nje umntana amathabile awu boka abantu beza abanye sebeza ngombani abafuna pheli imali le abanye bafuna isilver abanye bafuna igolide ha beza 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 awu awusiponono wathi geket anghleki khani kunomunyu baba lo o baba lo wayehlala endlini ne futhi abanye baze bamhleka bathawa bonani lo uyahlupheka indlu yakhe yincane mara indlu yakhe iyincane njalo bangani yayigcwele izincwadi phakate imbuga kuzeizitakatakttaka zile phezulu ezinye zingapha bangani bami imbuga zigcwele zigcwele naphasapha kuyimbuga ngoba ubaba lo ubethanda ukuthi njalo yena nabamuhleka ngaphandle angene la endlini avule iimbuka zakhe afunde afunde ahleke ubaba lo ubaba lo abanye bese bambuza uymbhugana awa ubaba lo what hou khe ngizame mani nami ngikhambe ngiyokubona ukuthi khani usiponono lo umraro lo wakhe ngingawurarulula njani na hhayi wagibela inraba ugibela intraba so uphethe iyimibhugana zakhe ngapha nangapha uyakuhamba uyokubona usiponono uthenakafika kusiponono wafika usiponono ahleli ngaphandle alila angamoyezeli njengenjwayelo wafika wathi siponono mina angizanga la bonyana ngifuna ukukutshela amahlaya noma ngifuna ukukukitaza ngoba abanye phela bebamkitaza bacabanga bonyana usiponono uzakuhleka wathi mina ngizothi woza sizofunda iyincwadi ezi mhlomunye zingaza kwenza bonyana uzizwebhedela hayi bafunde ke bafunde incwadi usibonono ahlale usibonono hum sekayenza amazwi sekathi ha hawa oh. he hayi athonge usibonono nakafunda ahle ke nakafunda incwadi avuya hawa ah, incwadi le hawa imnandi kwamanikelela awubathome bakhulume noba baloya bafunde incwadi enye bafunde enye hhawu uthe uba bakhona umavula wababona usibonono achaphulukile bangani bami afunda incwadi bahleka noba baloya uba uba bakhe waphuma ethabile wathi baba-ke baba-ke awa azanke ngambona umntwana wami ajabule ngale ndlela ufuna ngikwenzeleni uba baloya wathi aua mina angifuni isiliver angifuni igolide into engiyifunako ngiba wabonyana ungakhele umuzi omkhulu ozoba nelayibrari ngaphakathi ngoba ngifunazi boke abantwana nabantwna bakhulu abafunayo bonyana ngibafundise ukufunda izincwadi bafunde nabo bazokhona ukujabula bathole ukujabula encwadini bathole nokuthi bakwazi ukuhamba bakhambe phela mngani wa mna ufunde incwadi ukhona ukuya la ufuna ukuya khona ngebhuluka awu ubaba lo wamangala ukuthi awu umuntu lo akafuni imali akafuni isilivar wamakhela isithabathaba abangani bami sendlu wamakhela ne-layibrari ebeney'ncwadi eziningi wakuhamba wayenasemuse wayefuna izincwadi wafika wamfakela ubaba lo waba ngubaba wokuthoma bonyana abe ne-layibrari ephasinlela labosiponono abanrwana bagcwala la e-librari bafunda nabo bahleka bazi izindro ebabangazazi bangani bami kwabamnandri kusukela lapho nosiponono wasekahleka naye sekanabangani bavula ama-book klubu bahlale elayibrary e kube mnandi kwamanikelela iphela e njalo-ke indraba yambangani khumbula mnganami incwadi zibaluleke kwamnikelela mthele wazi bonyana nomngazizwa ubuhlungu ufunde incwadi nawufuna ukuthaba ufunde incwadi mnganwami enkwanjesi kusukela ngesuku lesikhombisa kunyanga yona le kufikela futhi kusuku amashumi amathathu kuzabe kunomqhubu mnanri kabi ubheke khona lapha efounini yakho noma nge-laptop ingi yakho noma kamama iNational Book Week umamela indraba kawo wonke amalimi ngithi cox cox iyaphela ungakhohlwa abonyana ohlabezandla zakho iCorona le isase khona abangani bami nifake nama-mask nizivikele cox cox iyaphela